Hi Mising réngam, appíngém kumríksudung. Ngolu appíng silo raijé gíkumsula Buru Bara bíllém kangkodung. Gatuaipé ngolu atai gídung. Gatuai, gatuai. Aru agot do ako. Sé mur sokké élé kana mur olopé gídung. Olop gípíyésinbo aru éddu alu homoi lagimabo. Ngolu gípídanyisinbo. Atai kapé mépodun? Sémpana ngoluké silok mane lupé lumílo gíkumsuna ekdom mane sé Buru Bara bil sopé gínam réngam. Target ko karun na? Nam kona aru. Réngam gíkumsuge kona aru Buru Bara bil so. Ngoluk gatuai dé kodung. Kéldung tanié aru bélé dupakka ngolukké, aru buluin gído. Édík kangkan dakji. Ha, ngolu gípítakong, gídudopé. Pa ngolu gídung. Ngolu gíyontíl gídung. Jega dopé nu hupak pímana bar. Hupak gípítubong ngolu jega do. Aipé ngakang, pura ngakang. Hupak jene tene gípítubong. Ngolu hupak ager tarung gerop pumna médubong. Appíngé. Aru ngolu jega ekta olop gídung hupak. Kato édík kangkan dakji Buru Bara bil sé. Ane achi bidung. Ngolu hatai bin gída. Bí mane hollung dumotuna. Nauriya aru. Bara ngolukké. Bí hollu single lai ba. Sé tel gídung ngolu aru tanié. Aru tul tayo to indung tanié. Tul dung tanié aru. Aru bélé dupakka ngolukké. Aru buluin gído. Édík kangkan dakji. Édén dubomdung. Édé, ngolu adon ekta ko mane bí ollungém dula ado kumang. Bí mane ngoluk logodé sogap sumin ladung bí. Télé ngoluk tanié dung. Gídung, gídung ngolu mane. Oh, péttang koin pato. Local navy gídung. Sappusa. De. Ngoluk local navy gídung. Tala. Tala, tala in tani. Sé ngoluk tanié gídung. Ngolu ina awam ampé gíbom yondung. Are. Wow! Ongosol dung. Jegat gípíng kabong. Bikoya dé. Bil sok bikoyang asé. Ami norom émtung bíkkém. Sé ngoluk taniyé mane pura ajul dung.